Bagi, bagi tetamu kita yang baru, sepanjang bulan November saya tidak pergi mana-mana, saya di sini. Saya ambil masa untuk mengajar buku Wahyu uh, dan saya sudah empat minggu mengajar buku Wahyu. Ini minggu terakhir. Saya minta maaf sebab ini tradisi di IPCC. Bulan Disember kita masuk ke tema pas, uh, tema Natal. Bulan Disember kita masuk ke tema Natal. Jadi uh, saya janji saya akan lunaskan. Pengajaran buku Wahyu uh, bulan Januari setiap hari Rabu, Saudara akan mendapat live stream YouTube. Saudara akan dilayani firman Tuhan dari buku Wahyu. Apa yang saya tinggalkan minggu ini disambung sehingga saya selesai. Saya sudah dua pasal lebih depan dari bahasa Ingr dari di bahasa Inggris saya dua pasal lebih depan yaitu pasal 11. Mereka sudah selesai pasal 11. Untuk BM kita pasal 9. sebab. Saya tidak mau keburuan lah. Pelan-pelan kita belajar buku ini. Sebab buku ini susah. Tapi buku ini adalah buku profetik. Bererti Tuhan mau bawa perwahyuan apa yang akan jadi di masa depan. Pemimpin dunia tidak tahu. Orang yang tidak baca Bible tidak tahu. Tapi kita yang baca Bible tahu bagaimana melihat masa depan kita. Jadi sebab itu pagi hari ini saya mau bawa saudara ke Wayu yang ke-9. Kalau saudara datang ke Bahasa Inggeris minggu lalu kah? Saudara mungkin akan dengar khutbah ini dua kali minta maaf Mungkin bagus untuk saudara Saudara boleh khutbah lah lain kali Nah Minggu ini saya bawa dari firman Can you show me the slide please uh, Wahyu pasal 9 uh, Kita dalam konteks kesengsaran besar Dari pasal 6 Sampai ke pasal 18 Adalah Bercakap tentang kesengsaran The great tribulation dalam bahasa Inggeris Berapa lama kesengsaran itu? 7 tahun Mengikut pengiraan dalam buku Alkitab, dalam Alkitab kita, berapa lama kesengsaraan besar? Tujuh tahun. Waktu itu ada anti-Kristus. Pernah dengar perkataan ini? Tanda 666. Kita akan dipaksa ambil tanda 666. Kau tidak boleh jual beli. Kau tidak boleh beli barang. Kau tidak boleh naik pesawat. Kau tidak ada tanda itu. Apa saudara pikir? Ayolah, mustahil pastor. Mustahil. Kau lupakah masa pandemik apa jadi? Kau tidak boleh masuk airport pun. Ah. Dia minta mana awak punya Tunjuk mai sejahtera, tahu? Tunjuk vaksin. Mungkin itu itu rehearsal, raptai. <laughs> Mungkin vaksin itu ah ha, raptai persiapan untuk 666 tanda 666 itu. Kamu boleh masukkah ke Queen's Bay Mall kalau kamu mau tidak ada vaksin? Boleh. Bolehlah curi-curi masuk dari atas bumbung saudara. Dari Soto, dari Soto Queensbay Mall boleh turun lah saudara. Janji saya tidak tahu saudara masih hidup setelah sudah sampai di bawah. Kau jangan jadi tazan lah. Ha? Turun dari Queensbay Mall pakai Soto, pakai bumbung, tak boleh lah. Sebab ada security guard sudah tunggu kamu. Saudara fikir, oh saya kalau bawa mobil saya boleh masuk dalam. Ini tunggu. Kau bawa mobil saudara, bawa kereta dia sudah tunggu. Dia bilang, sir, refresh, refresh. Wah, dia minta aku refresh. Dia punya main sejahtera. Tak boleh masuk. Apa lagi nak boleh belanja, nak boleh naik pesawat. Naik pesawat, beli, sudah bagi, bagi tiket, bagi pasport, dia bilang, uh, tolong, tolong tunjuk mai sejahtera. Tidak nah, ada mai sejahtera yang tunjuk vaksin, sudah divaksin, dua dos, tidak nah boleh, saudara. Kalau anti-Kristus datang, dia paksa kita ambil tanda anti-Kristus. Tanda apa itu, saudara? Tanda apa itu? Nah, janganlah saya mau kasih kamu idea apa tanda itu. Tunggu sampai kita sampai pasal 13, buku Wayu kita akan belajar apa sih tanda itu. Amin. Dan saudara sebab itu bila ada live stream, saudara masa waktu itu kerja malam atau saudara kerja, saudara tidak boleh ikut, balik dari kerja nonton itu live stream supaya saudara paham apa itu tanda antikristus. Okey. Nah, hari ini saudara kita belajar wahyu ke-9 7 tahun kesengsaraan besar. Sekarang kita sudah sampai wasal yang ke-9 dan saya ulang sekali lagi beberapa bagi yang baru datang maaf bagi yang sudah ikut minggu lalu sangat sama dengan apa yang saya sebut minggu lalu saya orang media tanya saya masing tanya saya pastor ini eh, betulkah ini sebab macam sama macam minggu lalu hebat kita punya media dia sudah bagi perhatian kepada pengajaran minggu lalu murka Allah dinyatakan di dalam dunia dengan tiga peristiwa penting tujuh meterai dibuka Tujuh sangka kalah ditiup, kemudian tujuh cawan murka Allah ditumpahkan ke atas bumi. Sekarang kita berada di dalam murka Allah di mana tujuh sangka kalah akan dibunyikan. Nah, kita sudah kita akan melihat apa tujuh sangka kalah itu. Dan setiap kali satu sangka kalah dibunyikan, apakah penghukuman yang dicurahkan ke atas bumi? Soalan. Ketika sangka kalah dibunyikan dan dan murka Allah dicurahkan ke atas bumi seperti ini adakah orang Kristian masih ada di bumi ini itu soalan penting wow sepertiga bumi terbakar sepertiga pohon-pohon terbakar seluruh rumput-rumputan terbakar pastor adakah saya di sini kita sebagai orang percaya kita percaya kita akan diangkat kapan kita diangkat ketika kita, bila kita akan diangkat atau yang dikenali dalam bahasa Inggeris rapture Memang orang cakap dalam Bible mana ada perkataan rapture uh, Memang tidak ada perkataan rapture begitu Perkataan tritunggal pun tidak ada dalam kita punya Bible Perkataan Alkitab pun tidak ada dalam Bible Mana ada Alkitab? Muka surat depan adalah Alkitab versi Borneo Adakah? Ada Itu bukan firman Tuhan Itu muka surat depan Yang di dalam Alkitab kejadian pasal 1 ayat 1 di situ baru mula firman Tuhan. Betul enggak Saudara? Ya. Jadi tidak ada di dalam perkataan Alkitab rapture ataupun pengangkatan, tapi kalau Saudara baca di dalam bahasa Yunani disebut uh, harpezo. dia yaitu berarti kita di kita diangkat. Raptura dalam bahasa Latin disebut kalau saudara baca alkitab terjemahan bahasa Latin dia sebut raptura sama dengan rapture dalam bahasa Inggris. Nah jadi saudaraku waktu itu pengangkatan terjadi orang Kristen akan diangkat. Jadi orang Kristen tidak ada di sini. Tetapi setelah kita sudah diangkat ada banyak orang akan mulai lihat mana semua orang Kristen sudah hilang dan mereka akan mencari Tuhan orang-orang Kristen yang sudah diangkat. Waktu itu akan ada banyak orang percaya di bumi ini. mereka akan melalui penganiayaan ini. Sebab mereka akan bertahan untuk Tuhan Yesus. Jadi saudaraku sangka kalah kedua dibunyikan. Satu per tiga laut menjadi merah. Sepertiga makhluk di laut dibunuh. Sepertiga kapal di Minggu lalu saya bilang, kenapa sepertiga? Kenapa Tuhan kalau dia marah kasih hancur semua? Kita baca Bible, kita pikir Tuhan itu Tuhan yang cukup marah. Dia hanya mau marah mau kasih hancur bumi. Sabar. Tuhan adalah Allah yang penuh dengan kasih. 2 Petrus pasal 3 ayat 9 berkata Tuhan tidak mahu seorang pun binasa malah rencana Allah adalah seluruh bumi diselamatkan. Tapi ada orang masih keras kepala saudara. Okey? Nah. Tuhan mau selamatkan semua dia bagi chance sepertiga, sepertiga, sepertiga. Kemudian sangkakala ketiga sepertiga air menjadi pahit. Kemudian sangkakala keempat sepertiga matahari terpukul, sepertiga bulan, sepertiga bintang, sepertiga siang dan malam. So, kalau saudara lihat, semua ini hanya ekosistem yang kena hantam. Hanya sistem ekologi kita yang terkesan. Manusia belum mati lagi. Tidak ada satu tulah pun yang jatuh atas tubuh manusia. Hanya matahari yang hilang. Hanya air laut jadi merah kapal yang tenggelam. Sepertiga kapal tenggelam berarti yang 50 ribu kapal hilang satu hari. So, bisnes hancur. Perniagaan perusahaan hancur. Wang saudara Banyak bisnis akan merosot Jadi saudara Manusia belum ada Di sini belum sangka kalah Belum lagi sentuh manusia Hari ini kita lihat Adakah manusia akan terkesan Ada tiga sangka kalah terakhir Sangka kalah kelima Dan sangka kalah keenam adalah pelajaran hari ini Sangka kalah ketujuh Pasal sebelas Itu nanti kita akan sampai Lalu aku melihat Aku terdengar seekor burung nasar terbang di tengah-tengah langit ...dan berkata dengan suara nyaring... ...celaka, celaka, celakalah... ...mereka yang diam di atas bumi... ...oleh kerana bunyi sangka kalah ketiga... ...malaikat lain yang masih akan meniup sangka kalahnya... ...jadi hari ini kita sampai fasal sembilan... ...ada tiga celaka... ...celaka, celaka, celaka... ...dia bukan marah kau, celaka kau bukan... ...dia hanya bilang celaka, celaka itu adalah... ...dia berkata... ...malapetaka, malapetaka, malapetaka kepada manusia... ...jadi malapetaka pertama ayat 1 hingga 12 sangkakala yang ke 5 kemudian malak petaka yang ke 6 sangkakala ke-6 ayat 13 hingga 21. Jadi kita lihat pertama ba mari kita baca Wayu 9 uh, ayat 1 hingga 12. Adakah saudara bawa Bible saudara? Saya minta saudara buka Alkitab. Yang tidak ada Bible, uh, yang tidak ada Alkitab bersama dengan saudara, saya minta saudara akan Uh, bertobat dan dah <tid> nah main-main sajalah Jangan jangan kita rasa ah ah pastor seperti anak panah telah menusuk jiwaku pastor. Aduh. Pastor bilang tidak bawa alkitab. Saya juga ada Bible lah, tapi saya punya Bible lah sangat kecil, saya tak boleh nampak loh. Kalau tidak baca dengan uh, dengan dengan apa itu kacamata saya. Jadi Um, Wahyu 9, saya baca ayat 1 hingga 12 Ikut, tolong ikut Saya tidak mahu tunjuk, sengaja saya tidak mahu tunjuk di depan Semua sudah tunggu, tunjuk Pastor. Saya tidak mahu tunjuk sebab saya mahu saudara interaksi dengan Alkitab saudara Okey, ikut ya Lalu malaikat yang kelima Inilah malaikat yang membunyikan sangkakala yang kelima Malapetaka yang kelima Lalu malaikat yang kelima meniup sangkakalanya Dan aku melihat sebuah bintang yang jatuh dari dari langit ke atas bumi dan kepada ini diberikan anak kunci lubang jurang maut. Maka dibukanya lah pintu lubang jurang maut itu lalu naiklah asap dari lubang itu bagaikan asap tanur besar dan matahari dan angkasa menjadi gelap oleh asap lubang itu. Dan dari asap itu berkeluaranlah belalang-belalang ke atas bumi dan kepada mereka diberikan kuasa sama seperti kuasa kalajengking-kalajengking di bumi. Dan kepada mereka dipesankan supaya mereka jangan merusakkan rumput-rumput di bumi atau tumbuh-tumbuhan ataupun pohon-pohon. Melainkan hanya manusia yang tidak memakai meterai Allah di dahinya. Dan mereka diperkenan, diperkenankan bukan untuk membunuh manusia. Melainkan hanya untuk menyiksa mereka lima bulan lamanya. Dan siksaan itu seperti siksaan kalajengking apabila ia menyengkat, menyengkat manusia. Dan pada ayat 6 dan pada masa itu orang-orang akan mencari maut tetapi mereka tidak akan menemukannya dan mereka akan ingin mati tetapi maut lari dari mereka. Ayat 7 dari rupa belalang-belalang itu sama seperti kuda yang dipersiapkan untuk perang dan di atas kepala mereka ada sesuatu yang menyerupai mahkota emas dan muka mereka seperti muka manusia, rambut seperti rambut perempuan, gigi seperti sama seperti gigi singa. Kalau kau nampak di mana-mana ada seorang rambut seperti rambut perempuan, gigi seperti singa. Lebih baik kau lari lebih kuat, lebih cepat daripada Hussein Bolt. Sebab itu bukan manusia. Rambut macam manusia, gigi macam singa. Eh, itu apa itu saudaraku? Ha, nanti saya jelaskan. Ayat 9. Dan dan dada mereka sama seperti baju zira dan bunyi sayap mereka bagaikan bunyi kereta-kereta yang ditarik banyak kuda yang sedang lari ke medan peperangan. Ayat 10 dan ada seekor mereka sama seperti kala jengking dan ada sengatnya dan di dalam ekor mereka itu terdapat kuasa mereka untuk menyakiti manusia lima bulan lamanya. Dan raja yang memerintahkan mereka ialah malaikat jurang maut namanya dalam bahasa Ibrani adalah Abaddon dan dalam bahasa Yunani adalah Apollyon. Celaka yang pertama sudah lewat sekarang akan menyusul dua celaka lagi. Jadi, Saudara, kita sudah melihat uh, Firman itu kita sudah baca dan ringkasannya begini. Ini yang saya bacakan untuk Saudara. Bintang jatuh, belalang belalang yang uh, dia ada rupa seperti belalang, tapi ada mampu untuk menyengat, men sengat manusia dengan sengatnya uh, seperti kala jengking. Dan mereka ada seorang pemimpin nama dia Abaddon atau Apolion yang, yang bermaksud yang memusnahkan. Apollyon bererti yang memusnahkan. Malaikat-malaikat yang terikat. Uh, di, ini itu uh, di pasal yang ke-13 sampai 21 Nanti kita baca. Ada empat malaikat yang terikat. Dan mereka akan melepaskan 200 juta tentera... ...untuk menghancurkan bumi. Apakah ini betul-betul tentera? Negara mana ada 200 orang tentera? Dalam tahun 1968 negara China ada berkata mereka ada tentera 200 juta orang. Uh, kita tidak tahu itu betul tidak betul. Kau masuk Google hari ini kau cek berapa orang tentera orang orang uh, tentera negara China. Mungkin dia akan sebut mungkin lima, empat, tiga juta, 5 4 3 juta begitu 3.5 juta tentera mungkin. Mungkin itu tentera rahsia Kita tidak tahu. Tapi di DC bilang ada 200 juta tentera. Siapa ini? Siapa ini yang binatang yang nampak macam ada mahkota, muka manusia, rambut wanita, gigi gigi. Hai, apa ni, Pastor? Bila kau mau kasih habis buku ini? Kami dengar kau punya korban pun kami sudah ngeri sudah. Tidak mau datang gereja sehingga habis buku wahyu baru kami mau datang gereja. Jangan, sayang. Oi. Jangan kau mau lari daripada buku wahyu. Sebab itulah saya tolong jelaskan. Ada orang Kristian sampai hari ini tidak membaca buku Wahyu. Sebab dia tidak paham dia tidak mau baca. Sebab itu saya tunggu selumus belajar. Mau jelas. Supaya kita paham apa masa depan kita. Ada amin. Itu untuk, untuk menolong saudara memahami. Okey. Saya jelaskan kepada saudara sekarang. Nah pertama. Ada bintang yang jatuh dari langit. Ayat satu. Dan kepada yang diberikan anak kunci lobang jurang maut. Nah bintang. Ada bintang yang jatuh. Di dalam buku Wahyu pasal 1 ayat 20 bercakap tentang bintang. Ini bintang yang baik. Bintang ini Alkitab berkata uh, bintang ini adalah malaikat. Wahyu 1:20 berkata bintang itu adalah malaikat yang menjaga gereja-gereja Tuhan Yesus. Tuhan utus satu malaikat untuk menjaga satu gereja iaitu tujuh gereja yang disebutkan dalam Wahyu 2 dan 3 tujuh gereja the seven church of book of revelation setiap gereja ada seorang malaikat tetapi dengan baik-baik ini ini bintang bintang yang sudah jatuh bintang yang sudah jatuh dari langit berarti ini adalah si iblis sendiri si iblis jatuh dari langit padahal kalau saudara baca di dalam alkitab kita tahu Yesus sendiri berkata begini di dalam Lukas 10:18 Yesus berkata begini aku melihat Iblis jatuh dari surga seperti halilintar. Iblis jatuh dari surga seperti halilintar. Dalam buku Yesaya berkata Iblis jatuh. Dalam buku uh, Yezikil 28 berkata bahwa Iblis adalah bintang yang telah jatuh. Dia adalah bintang yang telah jatuh. Dan dia ada kunci. Nah dengar sini, diberikannya kunci. Dia tidak pemilik kunci. Dia diberikan kunci. Saudara, siapa sih bintang ini? Bintang ini, saudaraku, adalah ciptaan Tuhan. Bintang ini, iblis adalah, dengar baik-baik, jangan terkejut semua. Iblis adalah malaikat terang yang dikenali sebagai Lucifer. Lucifer itu, saudara, datang daripada perkataan Lukas, Luk yang berarti Luk, Lucifer berarti dia yang membawa terang, dia yang menggendong terang itu artinya Lucifer. Bila Allah menciptakan Lucifer, dia adalah bintang yang terang. Saudaraku di surga, dan dia adalah salah seorang. Kalau saudara baca buku Yesaya 14 dikatakan. Allah menciptakan alat muzik di dalamnya supaya dia membawa pujian kepada Allah. Nah bila dia membawa pujian dan dia adalah pembawa terang, dia adalah malaikat yang sangat indah. Sehingga dia sangat indah saudaraku. Dia mula menjadi angkuh. Dan dia mula mau mengambil tempat Tuhan. Cis. Berdebah betul ini malaikat. Lawan toke kita bilang saudaraku. Ini betul-betul lawan toke loh saudara. Tuhan ciptakan dia dia mau ambil tempat Tuhan dan Tuhan buang dia ke bawah supaya dia jatuh dan bila dia jatuh Saudaraku ketika ini musim penganiayaan ataupun kesusahan besar Allah akan pakai iblis untuk mengerjakan perkara yang hanya iblis boleh kerjakan Siapa yang bagi kunci kepada dia Allah yang beri kunci kepada dia macam mana kita tahu Allah yang bagi kunci? Saudara baca yes, uh, Wahyu 1.18 Wahyu 1.18 berkata Akulah Alfa dan Omega Kepadaku diberikan kunci Maut Dan juga saudaraku kehidupan Yang pemilik kunci itu adalah Tuhan Jadi banyak orang Kristian takut Dia bilang, oh aku takut Nanti Iblis akan serang saya Aku takut dia akan menguasai saya Saya ada berita baik buat saudara Iblis tidak boleh bertindak kalau dia tidak diberi izin oleh Allah. Saudara masih lagi ingat tentang kisah Ayub? Ingat tentang kisah Ayub? Allah memberi izin kepada Iblis untuk mencobai Ayub. Dan Allah bilang, kau tidak boleh bunuh dia. Kau bisa sentuh tubuh dia tapi kau tidak boleh bunuh dia. Iblis tidak ada kuasa melebihi apa yang telah diberikan kuasa oleh Allah. Jadi Pemilik kunci utama dalam hidup saudara adalah Tuhan Yesus Kristus, karena Dialah Alfa dan Omega, Dialah yang memegang kunci kepada maut dan kehidupan dalam hidup saudara. Jadi, saudara tidak perlu takut, saudara tidak perlu takut masa depan saudara kuncinya dipegang oleh siapa, bukan si iblis, tapi yang pegangnya adalah Tuhan Yesus Kristus. Semua itu, saudara tidak perlu takut bahwa saudara punya masa depanku. Gimana? Oh, kalau saudara melalui satu masalah. Kesusahan. Kau bilang, aduh, aduh, kereta aku sudah di, sudah kereta aku sudah eksiden, sudah eksiden. Jadi, aduh, uh, susah. Awak oh, kenapa? Apa dosa saya? Oh, apakah Tuhan menghukum saya? Uh, apa si iblis telah menyerang? Cepat-cepat kita tuduh si iblis. Ha. Kau tidak tengok baik-baik bawa kereta main handphone? Sudah accident. Bilang apa si iblis sudah serang saya. Okey, kalaupun kau bawa kereta tengok handphone dan aksiden sudah. Okey, dengar sini, bertobat. Jangan pakai handphone lagi. Okey, dan percaya. Macam mana kamu hidup? Eh, ingat sini banyak orang Kristian lah, ha? dia tidak tahu hidup setelah dia mengalami sesuatu kekalahan dalam hidup dia. Saya ajar you macam mana you hidup? Tuhan, aku salah. Aku sedang tengok YouTube tadi tu. Sambil bawa mobil. Siapa yang terasa di sini? Eh ini bukan salah saya. Jangan kau marah saya, okey? Tuhan, tapi aku tengok YouTube. Haleluya. Lagu Blackpink yang baru keluar. Aku cuba-cuba tengok konsert Coldplay di Aduh. Aku minta maaf Tuhan aku salah. Tuhan, aku tidak akan mengulangi lagi. Ajarku untuk berjalan sesuai dengan rencanamu. Akulah orang benar di mata Tuhan. Terima kasih aku orang benar. Dan engkau memiliki kunci kehidupan untuk saya. Dan terima kasih masa depanku tetap cerah di dalam Tuhan. Biarpun aku terpaksa membayar banyak uang untuk repair kereta. Tapi kunci di tangan Tuhan. Haleluya. Tuhan bisa membekal. Hei, kau tengok apa, macam mana kau hidup. Kau tidak bilang, aku salah, aku bodoh, aku tak guna. Aku. bahlol, aku macam-macam melakukan. -macam aku goblok, aku bego, apalah kau marah diri kau. Tak guna. Akuilah siapa kamu dalam Tuhan. Benar kamu salah. Tapi Tuhan masih pegang kunci itu. Bukan iblis. Jangan bagi iblis terlalu banyak nama. Jangan promosikan iblis terlalu. Sikit-sikit iblis. Handphone tak boleh charge. Apa iblis sedang bekerja? Eh apa? Kau tukar kau punya wire lah. Sikit-sikit. Apa iblis sedang bekerja? Harabah syakara lah Berdoa. Tengok itu plug. Tengok itu plug. Eh pergi tukar you punya, you punya charger lah. Cukup lah. Sikit-sikit bagi kemuliaan kepada iblis. Sikit-sikit iblis. Di sana ada iblis, bawah kerusi ada iblis, bawah meja ada iblis, di bawah bantal ada iblis. Ada Tuhan Yesus sajalah saudara. Dia lah Immanuel saudaraku. Tuhan yang berserta kamu. Dia yang pegang kunci. Kunci diberi kepada iblis untuk bertindak. Berarti iblis hanya boleh bertindak kalau diberi izin oleh Allah kepada dia. Berarti Allah yang kau sembah adalah Allah yang lebih berkuasa daripada iblis. Dia duduk mengikut Efesus pasal 2. Dia duduk jauh lebih tinggi. Dari penghulu, penguasa dan semua kuasa-kuasa di dalam dunia ini. Jauh lebih tinggi. Tapi masalahnya kita taruh Tuhan dengan iblis di tahap yang sama. Macam Tuhan sedang bertinju dengan iblis. Ni you, you, you terlalu banyak main itu komputer game sebab itu. Tuhan bagi satu kali, iblis bagi satu kali. Tukar persepsi kamu tentang Tuhan kamu. Aku punya Tuhan yang Amin. Yang telah berjanji Imanku bersepakat percaya kuasanya ku terima sekarang. Apa kau terima? Kemenangan darimu. Beri kemuliaan buat Allah kita, saudara. Amin. Beri kemuliaan buat Allah kita. So, jangan promosikan iblis sikit-sikit, iblis. Kereta tak boleh start. Apa si iblis? Bensin tidak masuk, kau mau kasih marah dengan si iblis. Petrol tak isi marah iblis. Ya ampun, kau orang ni. Anak Tuhan, kau berkuasa. Kau dijadikan Tuhan kepala bukan ekor. Amin saudaraku. Selalu di atas bukan di bawah bah kau ni. Kau Tuhan jadikan kau itu kepala. Bukan ekor. Hah? Mau pagi bangun-bangun pagi-pagi saudaraku. Pukul 4 pagi mau pergi toilet. Ah, tengok cerita hantu semalam. Hah? tahan itu kencing sampai pukul 6 pagi. Hah? Tahan kencing Sampai ada kawan yang keluar pergi toilet Sama-sama ikut dia Eh tunggu dulu Aku duluan dong Aku punya Tuhan yang Percayalah Kita punya Tuhan yang besar Amin saudara Amen. Kalau salah mengaku Dan akui Kamulah orang benar dalam Tuhan Dan dia pegang kunci untuk masa depanmu kau salah pilih boyfriend... Oh. Ini lain cerita ini saudara... Lain hari lain khutbah ini... Mari kita sambung balik... Kau salah pilih boyfriend... Jangan takut... Jangan takut... Juga sama... Mengakui siapa kamu di dalam Tuhan... Dan terima berkat Tuhan... Dan percaya Tuhan masih pegang kunci untuk kamu... Dan si berdebar itu sudah boleh ambil kunci... Yang boyfriend kamu sudah ambil kunci... Dan lari dengan, girl, dengan best friend kamu... It's okay... Kunci adalah di tangan Tuhan Yesus Kristus. Dialah Alfa dan Omega. Permulaan dan pengakhiran saudaraku. Dan semua di tengah-tengahnya adalah Yesus Kristus. Dialah yang memiliki kunci maut dan hidup. So. Come on guys. You have a big God. Amin. Kita sambung balik saudaraku. Nah, kita tengok media tunjuk balik itu slide. Ah, tu dia. Mana kau pergi? Nah, kita lihat uh, daripada kunci yang dia buka keluarlah asap, tanur besar, matahari menjadi gelap dan sebagainya. Kemudian uh, sangka sangkakala kelima, bila ada sangka sangkakala kelima itu berbunyi belalang dan mereka juga ada kuasa. Kuasanya itu adalah Tuhan berkata, "Jangan rosakkan rumput." Tuhan berkata, "Jangan rosakkan rumput, jangan rosakkan uh, tumbuh-tumbuhan." Tetapi Tuhan Uh, mau binatang-binatang ini semua adalah kuasa gelap, ha? ini semua adalah kuasa gelap, dan mereka diperintahkan untuk hanya menghancurkan uh, uh, manusia sebenarnya. Nah, tetapi, saudaraku kita melihat mereka diberi kuasa untuk tidak membunuh manusia, bukan dalam sangkakala kelima, sangkakala keenam, sangkakala kelima mereka disuruh untuk pertama kali. Kau tengok, ah, ha? sangkakala satu, dua, tiga, empat empat sangka kala, tidak ada satu pun tubuh manusia terkesan. You pernah tanya kenapa? Itu kemurahan Tuhan. Jangan baca buku wahyu seperti Tuhan duduk di surga, hidung dia ada asap. Telinga dia keluar asap kerana dia marah. Dia mau hancur ini bumi. Tolong sikit. Sangka kalah satu, dua, tiga, empat Manusia se seorang pun tak terkesan Hanya rumput dan pokok dan laut dan air dan sungai dan tasik yang terkesan Itu kemurahan Tuhan Hanya sangka kalah lima Dia, dia hantar belalang ini Ini belalang ya. Jangan fikir macam belalang Ini belalang Dia ada kepala seperti manusia Ada mahkota, Rambut seperti wanita Gigi seperti singa Selaku, Di dalam ekornya ada sengat banyak kali bila orang baca dia bilang ini. Apa benda ini? Ini mungkin helikopter kah ini? Betul, ada ada orang yang terjemah Alkitab dia bilang ini adalah Apache helicopter. Apache adalah kapal uh, helikopter perang tentera Amerika yang sangat ganas yang sering dipakai dalam serangan-serangan hendap ketika mereka di medan pertempuran. Tapi you tak boleh terjemahkan Bible macam itu. Kalau kita semua setuju, ya itu adalah Apache helicopter. Kesian bah, kita tahu saya pernah tengok apacik. You mungkin pernah tengok helikopter. Orang Kristian abad ke-2, ke-3, ke-4, ke-5, ke-6, ada tengok helikopter ke? Mereka tak pernah tengok helikopter. Jadi kita tak boleh terjemahkan untuk kita dan bukan untuk mereka. Faham? Kita mesti tahu ini adalah kuasa gelap. Dia bentuk gelap, belalang, tapi ada kuasa kalajengking. Bukankah Yesus cakap dalam Lukas 10.17, kamu mempunyai kuasa di atas ular dan kala jengking. Kamu mempunyai kuasa di atas ular dan ini adalah belalang dan belalang ini saudaraku ada seorang raja. Rajanya adalah pengan... adalah namanya yang menghancurkan dan dia ada sengat dan sangka kala lima dibunyikan pertama kali. Semua sebut pertama kali. Pertama kali tubuh manusia terkesan. Dan mereka disengat tapi tak mati. Mereka lima bulan Mereka sengsara dengan sakit itu Okey Bagi yang baca Alkitab, buku Wahyu Dan selalu fikir buku Wahyu adalah Murka Allah besar Tunggu dulu Lima dalam Alkitab Selalunya adalah nombor kasih karunia Tuhan Enam adalah nombor manusia Sebab itu Bila Bila uh, anti-Kristus datang Nombor anti-Kristus adalah Enam, enam, enam Kenapa enam? Enam adalah nombor manusia. Berarti manusia dan sistem manusia berkuasa di atas bumi ini. Mengatasi semua sistem yang Tuhan mau letak di bumi ini waktu itu. Bila antikristus berkuasa. It's the rule of men. Tujuh adalah nombor penggenapan selalunya. Mereka disengat lima bulan mereka tak boleh mati. Mereka minta tolong kami mau mati. Tak boleh mati. Kenapa Tuhan kasih mereka tak mati? Saya fikir dalam waktu mereka sakit, sekurang-kurangnya mereka akan bilang Tuhan, kami sudah tengok di kiri kanan berapa banyak orang sudah mati, dan kami disengat sekarang. Akhirnya kami percaya engkaulah Allah yang sebenar. Tuhan beri kesempatan untuk manusia bertobat, namun manusia tidak mau bertobat. Mereka minta mati pula itu. Kau tengoklah hati manusia suruh bertobat dan mau bilang aku lebih baik mati daripada aku hidup biar sengat ini aku kena sakit tapi aku tidak mau tunduk kepada Tuhan ini let me die Uish. ini hero bodoh ini saudara betul ini namanya hero bodoh saudaraku hero be hero bego saudaraku eh kau sudah kena sudah lima bulan sakit kau tahu dari mana datang semua binatang ini? Rambut seperti wanita, gigi seperti singa. Itu manusia kah itu? Itu iblis. Bintang yang jatuh dan kunci dibuka dan semua iblis datang seperti kalau jengking dia seng, sengat manusia itu iblis. Manusia masih tidak mau bertobat. Masih keras hati dia. Anda tahu kenapa manusia begitu? Sudah tahu kenapa? Saya manusia, saya pun tidak tahu kenapa manusia begitu. Mungkin saudara tahu. Kenapa manusia begitu? Masih tidak mau melepaskan. Masih angku. Biar aku mati tidak apa-apa. Janji jangan tunduk kepada Tuhan ini. Bunyi macam Fir'aun. Ha? Di dalam perjanjian lama. Tuhan keraskan hati dia. Tula satu, tula dua, tula tiga. Semua dia tidak mau bertobat. Sehingga tula yang terakhir. Anak dia mati. Baru dia bilang, kau keluar itu pun dia masih belum bertobat. Kenapa manusia macam itu? Adakah orang di sini pada pagi hari ini? Saya tidak tahu, Saudara. <tuh> Tuhan cari kita. Apakah kita lembutkan hati kita di depan Tuhan? Amin. Kau mungkin marah kawan You, marah dengan bapa You, marah dengan mama You. Jangan marah Tuhanlah. Jangan marah Tuhan. Ah, ha, Saudara? Kalau kalau Marziana sakitkan hati saya. Kenapa saya marah dengan Jerry? Apakah mana Jerry dengan saya dengan Marjana? Saya sama manusia macam itu. Bapak you kecewakan kamu. Tapi you marah dengan Tuhan. Aku tidak mau pergi gereja. Kerana Tuhan lah yang buat bapak aku begini. Tak. Bapak you buat pilihan sendiri. Bukan Tuhan. Tuhan selalu baik. Dia berkuasa. Dia masih ada kunci kunci di tangan dia. Amin saudara. Jangan marah. Lepaskan dendammu di hati itu. Lembutkan hatimu pagi hari ini. Datang di depan Tuhan dengan hati yang mau ditegur, mau dilembutkan di depan Tuhan. Sebab dia baik. Jangan marah kerana orang lain buat jahat dengan kamu. Lanjut saudaraku. Jadi lima bulan mereka tidak di, tidak mati. Itu adalah gambar. Slide please. Itu adalah gambar kasih karunia Tuhan Alright Itu adalah gambar kasih karunia Tuhan Boleh menyiksa manusia Tapi mereka tidak boleh membunuh manusia Hanya menyiksa manusia saja Kita selesaikan ha, itu Next please Okey kita lihat Mereka ada seorang raja Dan raja itu memerintah Saudara Kalau saudara baca bagi satu ayat ha? Amsal 30 Kalau saudara baca Amsal 30 Ha dan ayat 27. Kalau sudah balik rumah bacalah. Amsal 30, 27. Alkitab berkata bahawa belalang tidak ada raja. Belalang beratur dan bergerak. Kalaupun mereka tidak ada raja, Amsal berkata. Tetapi belalang-belalang yang keluar daripada lubang itu. Yang yang dibuka kuncinya oleh si iblis. Bintang yang jatuh, mereka ada raja. Padahal Amsal 30.27 berkata belalang tidak ada raja. Namun mereka ada aturan pergerakan mereka. Tetapi belalang ini ada raja. Sebab raja itu adalah si iblis. Dan dia datang untuk merosakkan dan menghancurkan manusia. Kemudian saudaraku kita lihat yang lanjut saudaraku. Mazmu Wahyu 9 ayat 13 hingga 21. Nah ini adalah sangka kala yang keenam yang dikeluarkan. Sangka kala yang keenam. Okay, kita lihat ayat 13 hingga 21. Okay, saya akan bacakan untuk saudara. Sekali lagi, mari kita rujuk kepada handphone, iPad, uh, iPhone, aiskrim saudara semua. Hanya mau cek, kau ni tidur ke apa? Aiskrim? Mana aiskrim, Pastor? Gereja bagi aiskrim? Bukan, iPhone. Lihat ayat 13, semua jemaat yang dikasihi dalam Tuhan. Lalu malaikat yang keenam yang tidak bawa Bible, tidak bawa handphone. Tolong tengok tepi kawan kamu kongsi dengan dia. Okey, ayat 13. Lalu malaikat yang ke-6 semua sebut 6. Meniup sangka kalanya dan aku mendengar suatu suara keluar dari keempat tanduk mezbah emas yang di hadapan Allah dan berkata kepada malaikat yang keenam yang memegang sangka itu lepaskanlah keempat malaikat itu yang yang terikat dekat sungai besar Ef, Efrat ataupun Euphrates River. Ayat 15. Maka dilepaskannya lah keempat malaikat yang telah disiapkan bagi jam dan hari dan bulan dan tahun untuk membunuh. Nah pertama kali untuk membunuh sepertiga dari umat manusia. Dan jumlah tentera yang itu ialah 20 ribu laksa pasukan berkuda. Aku mendengar jumlah mereka bererti 200 juta orang. Maka demikianlah aku melihat dalam penglihatan ini Kuda-kuda dan orang-orang yang menungganginya mereka memakai baju zirah bermerah api dan biru dan kuning belerang warnanya kepala kuda-kuda itu sama seperti kepala singa dan dari mulutnya keluar api dan asap dan belerang oleh ketiga malapetaka itu ini dibunuh sepertiga dari umat manusia yaitu oleh api dan asap dan belerang yang keluar dari mulutnya sebab kuasa kuda-kuda itu... Terdapat di dalam mulutnya... Dan di dalam ekornya... Sebab ekornya sama seperti ular... Mereka berkepala... Dan dengan kepala mereka itu... Mereka mendatangkan kerusakan... 20... Tetapi manusia lain... Dengar baik-baik... Ha? Dengar baik... Tetapi manusia lain yang tidak mati... Banyak yang mati... Sepertiga sudah mati... Oleh malapetaka itu... Tidak juga bertobat... Dari perbuatan tangan mereka... Mereka tidak berhenti menyembah roh-roh jahat. Dan berhala-berhala dari emas dan perak, dari tembaga, batu, kayu. Yang tidak dapat melihat atau mendengar atau berjalan. Ayat 21. Dan mereka tidak bertobat daripada pembunuhan. Sihir, percabulan dan pencurian. Saudara kekasih, siapakah empat orang malaikat? Yang diikat. Nah, kota ini bukan malaikat baik. Ini malaikat yang jahat. Ingat, bila iblis jatuh, dia bawa sepertiga daripada malaikat bersama dia. Yang malaikat-malaikat itu menjadi roh-roh jahat. Dan ada empat malaikat. Mereka dilepaskan. Dan mereka dilepaskan untuk membuka satu lagi kuasa kegelapan 200 juta tentera. Ini bukan tentera yang sebenar. Dari mana? Tentera Romawi ketika mereka serang Israel, tentera Romawi, seluruh tentera Romawi baru 125 ribu saja. Perang dunia kedua, itu berapa jumlah tentera yang berperang perang dunia kedua? 70 juta saja. Ini 200 juta, 200 juta. Ini bukan tentera manusia. Ini tentera roh jahat yang dilepaskan ke bumi. Sepertiga manusia mati. Okey, saya mau tanya saudara. Setakat ini, berapa pun, Hari ini berapa penduduk dunia? 8 bilion. Kurang lebih. 8 bilion. Kalau pengangkatan orang Kristian terjadi, okeylah. Hari ini ada 2,4 bilion Kristian hari ini. Kristianlah dari 8 juta 8 bilion ada 2,4 bilion Kristian. 2.4 bilion. Katakan 2 bilion Kristian sudah diangkat. Tinggal 6 bilion lagi. Ketika meterai kelima dibuka banyak orang mati sepertiga mati kerana kerana itulah bererti saudaraku aku 2 bilion lagi sudah mati 2 bilion diangkat 2 bilion mati tinggal berapa 4 bilion saja daripada semua penyakit yang terjadi katakanlah 1 bilion sudah mati tinggal 3 bilion 3 bilion penduduk dunia sekarang sepertiga dari 3 bilion sudah mati mungkin 2 bilion masih tinggal alkitab bilang orang tidak mau bertobat fikir. How come? Apa sudah masuk dalam kepala mereka? Kau nampak dengan kepala mata kau sendiri. Orang Kristian sudah diangkat. Ini orang sepertiga. Sepertiga dari berapa bilion sudah mati. Dua bilion sudah mati. Sepertiga bilion lagi mati. Satu bilion mati. Tinggal berapa bilion. Kau masih tidak mau bertobat. Tolong. Dua ratus juta tentera. Keempat malaikat yang terikat dekat sungai besar Efrat. Yohanes terdengar bilangan mereka. Apa yang dia lihat, terlihat di dalam wahyu itu adalah orang-orang yang menunggangi kuda. Ini semua adalah kuasa roh gelap. Nah memang saudara, dengar ya, ini dengar, ini penting. Dalam wahyu yang ke-6, dalam wahyu pasal 16, 16. Bila tulah yang ke-6 ataupun mangkuk yang ke-6 dicurahkan ke atas muka bumi. Ada tentera dari utara Israel akan menyeberang sungai Euphrates atau sungai Efrat. Sungai Efrat itu di mana hari ini? Di, di, di Irak. Bila mereka menyeberang sungai itu dan ada tentera yang hampir 200 juta akan datang dan serang Israel. Waktu itulah Yesus akan datang kedua kali mengikut firman Tuhan dalam Wahyu 16. Nah, saudara, ini bukan tentera itu. ini adalah tentera kuasa gelap. Dan yang saya heran adalah, nah saudara ini semua adalah rupa bentuk mereka. Sepertiga dari umat manusia dibunuh oleh api, asap dan belerang itu. Mereka mati ya. Ini sama macam neraka loh saudara. Di neraka macam inilah. Api, belerang, asap tak akan stop. Tapi di sini sepertiga muka bumi manusia hancur. Kerana mereka keras. Tunggu dulu. Sekali lagi, dalam pasal tujuh kau nampak kan? Pasal tujuh kita belajar. Tuhan utus apa? Di tengah-tengah kesusahan besar. In the middle of the great tribulation. Tuhan hantar 140 ribu penginjil untuk mengincili dunia ini. Hati Tuhan bukan hati yang mau melihat orang hancur. Kemudian bila saudara sampai di dalam pasal yang ke sembilan. Saudara akan melihat Tuhan akan utus dua orang lagi saksinya. Yang akan bersaksi di seluruh dunia. Tentang kasih Tuhan. Tuhan tak pernah stop. Dia terus menjangkau di masa susah di mana dunia jadi buruk. Sepertiga rumput hancur, sepertiga laut hancur, sepertiga sungai hancur, sepertiga tasik hancur. Tetapi hati Allah tetap besar mau menjangkau dunia ini. Tapi hati manusia sudah jadi keras. Ada mang mereka mangsa-mangsa yang tidak bertobat, saudara. Manusia yang masih hidup tidak mau bertobat. Soalan saya kepada saudara semua hari ini, inilah saya terakhir. Soalan saya terakhir kepada saudara, kenapa manusia tidak mau bertobat? Saya mungkin fikir beberapa sebab. Satu, dia terlalu enjoy dosa dia itu. Ada beberapa dosa terlalu kita enjoy ya, ha? kita tidak mau stop kan. Sehingga sesuatu terjadi kepada kita, oh, baru kita fikir, apa pak? Dosa itu apa dosa saya? Saudara, itu cara yang tak betul untuk mengikut Tuhan. Berarti kalau kita ikut Tuhan macam cara itu, berarti kita ikut Tuhan dengan ketakutan. Berarti Tuhan harus pimpin kita dengan ketakutan saja. Macam lembu, bila orang pimpin lembu itu, pukul, dicambuk lembu itu, dia jalan. Dipimpin kerana takut. Kita orang Kristian macam itu kan? Nah, Roma 2.4 berkata, Maksud kemurahan Allah menuntun manusia kepada pertobatan. Berarti saya bertobat karena saya melihat kemurahan Tuhan. Haleluya. Amin. Bila saudara bertobat karena kau mengerti kasih Tuhan. Lain loh saudara. Kau tak senang masuk ke dalam dosa lagi. Tapi kalau saya kasih you takut sekarang. Dengan muka yang marah. Air liu terbang saudara. Air liur sudah berbuih-buih di tepi di kiri kanan. Saya hantam ini meja. Kasih takut. Dan saya tidak kasih tahu tentang kemurahan Tuhan. Saya tidak kasih tahu kamu kenapa lima bulan mereka tak mati. Kenapa Tuhan hanya hancur, hanya hancur sepertiga, sepertiga, sepertiga. Bukan semua. Saya tidak jelaskan semua itu. Dan hanya kasih you takut tentang Tuhan. You akan keluar dari gedung ini pikir. Eh, Tuhan orang Kristen ini. Wui. Oh, aku takut. Eh. Bukan. Bukti dia penuh dengan kasih. Lima bulan dia sengat supaya manusia bertobat. Tidak mau dia bilang, aku lebih baik mati lebih bagus. Ini sepertiga manusia sudah mati kenapa belerang, asap dan kerana saudaraku api. Tapi dia masih tidak mau bertobat. Mungkin dia cinta sama dosa dia terlalu banyak. Kedua saudaraku, kedua sebab manusia tidak mau bertobat. Kerana mungkin manusia marah dengan Tuhan. Marah dengan Tuhan. Tuhan tidak adil. Tuhan adil Saudara. Dia adil. Bila kita masuk ke pasal 12, pasal 13, malaikat akan menyanyi. Kau tahu lagu mereka apa? Engkau adil dan benar Tuhan. Di tengah-tengah Tuhan curahkan murka itu, malaikat menyanyi, Engkau adil dan benar Tuhan. Dia selalu adil Saudara. Dia benar selalu. Ya Saudara. Ya benar selalu Bila saya jatuh dalam seminggu Hampir dua minggu sudah Masa jogging Bukan karena dipukul istri Masa jogging jatuh Kalau saya tidak hati-hati kan Saya pikir begini Kira-kira apa sih dosa aku ini Kan jam pendeta tidak berdosa Jangan kau lihat pendeta itu seperti orang alim Teralim plus-plus Sudah Kalau aku tidak hati-hati, saya tidak berjalan atas firman Tuhan. Soalan saya, apa kau marah dengan saya Tuhan? Apa dosa saya? Why? Hey, kenapa kita selalu cakap macam itu? Sebab kita pikir Tuhan yang kita ikut itu adalah Tuhan macam itu. Sikit kau salah, pa. Sikit kau salah, pa. Sikit kau salah, handphone rosak Sikit kau salah, pa. Wang hilang. Sikit kau salah, pa. Kena marah dari supervisor. Sikit kau salah, pa. Gagal peperiksaan. Sikit kau salah, suami lari. Wah, kalau macam itu, aku tak mau hidup dengan Tuhan ini. Apa ni? Kenapa kita ada pola pemikiran seperti ini? Jika kita marah dengan Tuhan, ha? jangan. Pagi tadi saya dapat satu wayu dari Tuhan. Saya kongsi ini sangat personal lah. Ha? Jangan jaga, dengar, dengar dulu lah. Ha? Saya sedang, istri saya sudah setrika semua baju saya sebab dia tidak mau saya setrika baju. Dia cakap tangan sakit, mesti jaga suami sudah siap semua. Tunggu saya pakai dan keluar. Tapi bila saya bangun saya bilang, ah, aku nak pakai baju ini. Aku mau tukar baju. Jadi pagi-pagi saudaraku dengan tangan ini aku sedang setrika loh. Ah, sakit tangan ini masih terika. Dan saya pikir begini. Doktor bagi saya 30 hari cuti MC tau. Saya bilang, kenapa saya mau datang ke gereja? Saya boleh suruh orang lain melayani. Tiba-tiba satu saya dapat satu wayu dan saya cakap, Tuhan cakap dengan saya. Ini penghormatan untuk bawa firman. Bawa firman untuk Tuhan satu penghormatan. saya bilang, Tuhan aku sanggup. Aku sanggup kenang kau baik Tuhan. Tangan aku tak baik tapi engkau selalu baik. Amin saudara. Saya beritahu pagi tadi sebelum kita buat Pemusik semua, penyanyi semua Kami berdoa dulu sebelum melayani Saya kongsikan perwayuan ini dengan mereka Tangan saya macam ni sakit Saya masih lagi mau melayani Saya bilang, hey Tolong you orang jangan tengok Wah pendeta kita Dia penat, dia sangat penat Tapi dia sakit tangan Tapi dia masih melayani Lain kali aku juga mesti melayani Saya bilang, kalau kau melayani macam itu Kau salah Kerana kau hanya melayani melalui Apa yang kau lihat Bukan melalui satu perwahyuan Mengerti saudara? Itu you know, kenapa saya melayani pagi hari ini? Karena ini satu penghormatan buat Tuhan saya. Dia beri yang terbaik buat saya. Dia anugerahkan anak ini yang tunggal di kayu salib buat saya. Apa ini saya tidak boleh buat, saudara? Ini penghormatan buat Allah saya. Sebab itu dia selalu baik. Tangan saya tidak baik. Tuhan saya selalu baik. Sebab itu ketika saya sedekah, seperti hati saya tergerak, saya bilang, Tuhan, this is an honor, Lord. It's an honor to serve you. Ini penghormatan untuk melayani engkau, Tuhan. Tapi saya akan mereka, lain kali kalau you melayani, ya, biar pelayananmu didasari oleh satu perwahyuan. Siapa Yesus bagimu? Bukan karena kau dikutuk, kau dimarah, kau dipaksa. Bilang, Nama aku ada di dalam itu roster. Aku harus jadi penyanyi hari ini. Apalagi Jerry bagi saya baju kuning. Aduh. Aku benci warna kuning, Pak. Kena menari pakai baju kuning. Itu adalah orang yang melayani tanpa perwahyuan. Tapi bila you ada perwahyuan siapa Yesus buat kamu. Ini penghormatan saudara. Aku sanggup kalau lagi lagi tambah tiga lagi aku sanggup. Minggu ini sudah aku bawa lapan firman. Kalau tambah tiga lagi Tuhan beri kekuatan aku sanggup Tuhan. Karena Tuhan layak saudara. Dia selalu baik. Tapi karena saudara benci marah Tuhan karena saudara tahu dari mana saudara dapat teologi saudara. Sebab itu saudara tidak mau bertobat. Sebab ketiga kenapa manusia tidak mau bertobat terakhir. Mungkin datang daripada Roma pasal 1 ayat 24. Itu apa Roma itu? Alkitab berkata tentang murka Allah. Itu apa itu murka Allah? Bukan ketika saudaraku belerang turun, api turun, asap, bukan itu kemurahan murka saja. Murka Allah yang sebenar saudaraku adalah ini, ketika Allah berkata begini. Kau tidak mau bertobat? Aku cuci tangan. Terserah kamu. Jangan kita sampai ke titik itu. Itulah murka Allah yang terbesar sekali. Ketika Allah bilang, You on your own, buddy. You on your own. Aku cuci tangan. Allah yang penuh dengan kemurahan. Dari waktu Adam jatuh di dalam taman Eden itu, Sampai hari ini. Sampai di dalam buku Wahyu. Tidak pernah Allah berhenti menjangkau. Hanya dia kasi hancur sepertiga supaya manusia boleh melihat. Dia kasi sengat lima bulan supaya manusia boleh melihat. Kemudian bila sangkakala ke datang. Dia kasi hancur hanya sepertiga manusia. Sekali lagi. Supaya manusia boleh bertobat. Itu kemurahan Tuhan. Oh akan sampai satu ketika Tuhan bilang, It's over guys. Tamat, sudah tidak ada lagi masa untuk kamu. Selagi itu dia masih mengulurkan tangannya. Itu Tuhan yang baik. Tuhan tak baik hanya kerana kau dapat A dalam semua peperiksaan kamu lah. Tuhan tak baik hanya kerana kau dapat bonus tahun bulan ini, saudara. Tuhan baik sama ada you. Ada bonus, tak ada bonus. Dia tetap baik selama-lamanya. Itu Tuhan. Ketika kau melihat dia begitu, wow. Saya takut jangan ada orang begitu. Sampai ke murka yang paling ngeri ketika Allah cuci tangan dan bilang, terserah kau. Oh, jangan kita sampai ke titik itu. Mari saudara. Saya panggil kamu pagi hari ini bukan kasih takut kamu. Untuk kamu melihat Allah yang baik dan luar biasa. Kau takut baca buku wayu? Saya sudah jelaskan kepada you. Dia pegang kunci. Iblis tak ada kuasa atas kamu. Tahu saudara? Kecuali Allah membenarkan. Kalau dia benarkan bererti saudaraku. Bukan kerana dia jahat. Kerana dia mau tunjuk kepada kamu. Kau masih boleh jadi kepala. Kerana kunci bukan di tangan Iblis. Di tangan Tuhan. Amin. Itu yang Iblis lupa. Kau jangan lupa saudara. Saya jangan lupa. Supaya kita boleh menyembah dia. Dalam segala hal. Beri kemuliaan bagi Allah kita. Mari kita bangkit berdiri bersama-sama. Haleluya. Saya minta saudara pagi hari ini seperti kasih bapa sangat besar di tempat ini, kasih bapa sangat luar biasa, kemurahan dia sangat luar biasa. Angkat tanganmu ke surga pagi hari ini. Syukurlah Bapa, terima kasih Bapa, engkau sangat baik Tuhan. Taruh tangan di hatimu pagi hari ini. Tuhan, kami bawa hati kami di depanmu Tuhan. Jadikan kami hamba yang berkenan di matamu. Kami sudah melihat dari buku Wahyu. Buku yang ngeri dipenuhi dengan kuasa iblis. Tapi tidak pernah berhenti kemurahanmu dinyatakan. Tidak pernah berhenti kuasa kasihmu dicurahkan dalam buku itu. Pagi hari ini Bapak. Saya berdoa bagi jemaat IPCC. Kalau ada hati yang dingin, lembutkan hati itu bapa. Kalau ada hati yang keras, biarlah hati itu jadi lembut dalam nama Yesus. Bapa, kalau ada hati yang tak mau bertobat dan kembali ke jalan Tuhan, kembali mengenal kasih Tuhan. Bapa, pulihkan hati itu dengan kasih. Yesus. Maksud kemurahan Allah adalah menuntut kami kepada pertobatan. Mari bapa. Kami berdoa bagi jemaat Allah di sini. Kalau ada yang takut, kalau ada yang takut dengan masa depan, tidak tahu apa masa depan, khusus bagi yang sudah graduate, yang sudah graduate pagi hari ini, yang sudah wisuda, terima kasih, karena kunci di tanganmu Tuhan. Engkau lah alfa dan omega bagi kami, yang awal dan akhir bagi kami. Engkau pegang masa depan kami, bukan iblis, tapi Allah yang pegang masa depan kami. Engkau yang memimpin kami. Engkau yang mendahului kami. Engkau yang memberkati kami. Terima kasih Tuhan atas kemurahan-Mu. Kemurahan-Mu di tengah kami. Bawa umat Allah kembali mengenal Engkau. Dan mengikuti Engkau. Sekarang dan selamanya. Untuk kemuliaan nama-Mu. Haleluya. Saya berdoa bagi yang sakit di tempat ini. Yang sakit taruh tangan di tempat di mana kamu sakit pagi hari. Mari terima kesembuhan Allah. Saat ini juga kau disembuhkan dalam nama Yesus. Di dalam nama Tuhan Yesus. Kami tengking keluar, kami ikat kuasa penyakit dalam nama Yesus. Kami berdoa bagi keluarga kami di kampung yang sakit Bapak. Keluarga kami yang sakit. Mama, mungkin nenek, datuk yang sakit adik kami, abang yang sakit kami doakan pemulihan kesembuhan total dalam nama Yesus. Amin. Kuasa penyakit hancur dalam nama Yesus. Amin. Saya berdoa bagi yang ada masalah ekonomi pagi hari ini. Yang kurang uang, yang tidak ada kerja. Bapa yang sangat melarat ekonomi. Kami doakan biar tingkap langit terbuka berkat turun atas mereka. Sebagaimana Yusuf, bagaimana Yakub dalam kejadian 12 Menabur Biarpun dalam musim kemarau Allah memberi hasil Seratus lipat, lipat ganda bagi Yaakub Berkatilah Bapa, Berkatilah umatmu Supaya umat Allah diberkati Seratus lipat ganda di dalam nama Yesus Sekarang Jemaat IPCC pulang dari tempat ini Karena kaulah kepala bukan ekor Kaulah di atas tidak pernah di bawah. Dan apa saja tanganmu kerjakan pasti berhasil dalam Tuhan Yesus. Sekarang dan selamanya kau dilayani dengan kuasa kasih Tuhan. Pulang dengan damai Allah. Pulang dengan sukacita. Dalam nama Yesus saya berdoa. Amin. Sekarang beri kemuliaan sekali lagi bagi Allah kita Saudara.